Dengan langkah tegap dan semangat membara, pasukan detektif Bonnie memulai ekspedisi mereka menuju sawah di ujung desa. Matahari sore bersinar keemasan, memantulkan cahaya indah di permukaan air sawah. Bonnie berjalan paling depan, memegang kaca pembesarnya tinggi-tinggi, seolah itu adalah pedang keberanian. Rara memegang buku catatan kecilnya erat-erat, bersiap mencatat setiap petunjuk penting. Sementara itu, Dodi membawa jaring kupu-kupu besar yang ia percaya sangat ampuh untuk menangkap monster raksasa. Mereka saling menguatkan, berjanji untuk tidak lari ketakutan apapun yang akan terjadi nanti di tengah ladang padi tersebut.